Khorang shalo haino hai drugs Baniya Khlaiwi Rokni Khungnwi bike Malkhung recovery Khlaiwi Tubui Phaikha Bishalkor thanani police Patimung Bishalkor bypass lahara Patimung noti jaidugunai tumungo ongkhorjak tabok police Hasteo phebungni mani khini janai rokni bangmari belai gobang khlai nukjagui tongo abo haikino hasteo phebungni mani khini janai rokni bagai sikok rokni bangmari bo belai gobang khlai nukjagui tongmani nukjago koktumani bisingte sawi mankha Bishalgor thanani police rokni thani kaisa huja koktuma sokpai mani Bishalgor bypass laharo phebungni Baniya Khlainai rok phebungni mani khini phalai tongo hunai Patimungni koktuma mankino patimung thayo thangshogui Bishalgor thanani police Phaikha TR01Q8828 marani khungsa bike malkhung tei TR01AL7910 marani khungsa bike malkhung recovery Khlaiwi Bishalgor thanao Tubui Phaikha Bishalgor thanani police Phiaba patimung thayo police thangmani nugui patimung thaini khari thangka phebungni mani khini janai rok tei phebungni Baniya Khlainai rok Patimungo khoroksano phanoro mani koktuma gari Patimungno tei police bisujurate shaktharmung nahare phebungni Baniya Khlainai rokno naitugui tiklaiman abo jorano koksanai Patimungno tei jaidugunai tumungo ongkhorjak tabok Bishalgor thanani police Bishalgor ni simi jiboni kokthom Chini Khorang